Jaleh ah. Tapi kalah se, kaliling den banyak ah. Jadilah. Ha, parak. Wih, tu si Lebek ah, gaduah lah. Oi, ang mangang. Memang ang gua. Mangang, mangang. Supang le. Yang gaduah kan dedek nang. Baju tu, ang supang lah. Oi, ang satu lah. Ndak, Bang. Kadang sama ang ah. Ah, elok. Yuang, kamarilah, Nak. Apo, Mak? Ado apo, Mak? Kamarilah, Nak. Yuang, alah sanjo ari, abak ang alun juo pulang dari ladang lai doh, Nak. Lah rusuah amak. Jan rusuah lah, Mak, lai. Bialah Buyuang cari ka ladang abak yo, Mak. Yo, pailah caliak abak ka ladang, tapi elok-elok ang yo, Nak. Yo, Mak. Eh, lah pulang abak, Mak? Ayo, baru pulang bana abak baru nah. Mak, abak lah pulang, Mak. Oh, lah pulang abak ang, Yuang, rancak tu mah. Apo yo nan bamanuang lai? Masuaklah ka dalam lai. Masuaklah abak dalam, abak, amak sadang nunggu dalam. Assalamualaikum, Ulan. Oh, Ulan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Uda. Baa kok talambek Uda pulang? Iyo, baa ndak ka talambek pulang, karajo tu tingga manangguang lo, tingga saketek tu tapaso Uda sudahan bana dulu. Tu kok talambek pulang. Oh, baitu, Da. Baitu, Ulan ka dapua dulu yo, Da. Ayolah, kalau baitu. Ndak baitu doh, Lan. Dek karano si Lebeh ko nyo lah gadang, kok kito antaan nyo mangaji ka baa agaknyo? Ndak juo baa doh, Da. Kama ka Uda sarahan anak ko? Yo, kalau manuruik awak kan, labiah rancaknyo kito antakan sajolah inyo ko mangaji ka Surau Lenggek, tampek Angku Labai. Jadi, daripado nyo panakuik bana taruih mode tu kan. Hari ka hari mode tu juo parkambangannyo nyo kan. Ndak tahu nyo dikaji beko tantu lah gadang manyasa inyo ka awak kan. Awak pun badoso lo dinyo. Yo, kalau iyo lai kayak gitu kecek Uda tu, awak manuruik se nyo. Yang ma yang ka rancak, di ma anak ko ka pandai mangaji. Yo, kalau lah mode tu kecek Ulan, yo, imbaulah si Lebeh tu kamari. Jadi, Da. Yuang! Siko lah ang lu. Ado apo, Mak? Deh, Nak, indak pariuak yang Mak suruah ka siko doh, waang yang Mak suruah ka siko. Oh, iyo, iyolah, Mak. Ah, itulah modelnyo si Lebeh dek si Ulan tu, ah. Ai nyo yang diimbau, pariuak nan nyo baoknyo kamari. Eh, anak lai. Ado apo, Mak, Bak? Ado ka bakatoan ka Buyuang? Iyo, Mayuang. Mukasuik abak ka maantaan Buyuang mangaji ka surau. Maingek Buyuang lah gadang, supayo Buyuang tahu jo kaji kan mode tu. Baa pulo di Buyuang? Kok mode tu kecek abak, Buyuang manuruik se, Bak. Ah, kalau mode tu rancak tu mah, Yuang. Ah, bisuak abak antaan ang mangaji ka Angku Labai, ka Surau Lenggek. Jadi, Bak. Baa Buyuang, lai paham ang kecek abak ang tadi? Lai, Mak. Bak, pai surau lah, Bak. Lah. Pai ka surau wak lai. Lah, lah. Di siko tampek ngaji, Abak? Ah, iyo, ko nan surau Lenggek, wah. Oh, ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Datuak Sindaro ruponyo. Duduak, Sindaro. Baa Ngku Labai. Lai sehat-sehat sajo, Bang? Alhamdulillahirabbil alamin. Baa Ndaro, lai sehat-sehat, Ndaro? Iyo, sarupo nan bacaliak nampak e kan. Samo nampak e, Ndaro. Baa Ndaro. Malam. Lah tibo ka tampek ambo, apo kok ujuik mukasuik tadi ko, Ndaro? Ah, kalau nan ujuik mukasuik, sabananyo saketek ko nyo, Ngku Labai. Ko pihak tantangan si Lebeh. Iyolah. Nyo, iyo nak mantan nan ko nan dari ati ambo lo ka tampek Ngku Labai ko ah, supayo nyo ko tahu jo kaji ko ah. Iyo. Nan di ambo nan mancamehkan pulo, nan marusuah di ambo ko, Ngku Labai ah. Iyo. Manjadi utang di ambo, tamasuak pun di Ngku Labai. Iyolah. Nah, jadi supayo samo-samo lapeh kito eh. Ini ko ah, ko dak tantu nan punyo utang nan sabananyo tantu ambo. Iyo. Tapi kini, ambo mamohon ka Ngku Labai, iyo nak manyarahkan si Lebeh ko mangaji tampek Ngku Labai. Baa dek Ngku Labai, lai ka Ngku Labai tarimo lah tu ah, pihak kapado anak nan di ambo ah. Lah sampai di Mandaro. Ah, sakiro-kiro Ngku Labai. Iyo, kalau di ambo, namonyo ko lah taniek di Mandaro nak mantan anak mangaji ka tampek ambo. Itu di ambo lah basyukur bana ambo kapado Mandaro, walaupun kapado Allah. Jadi, kalau iyo lah taniek dari atinyo, ambo tarimo dah. Iyolah, Ngku manyanangkan dalam ati kalau di ambo, Ngku. Samo-samo Labai ah. Tapi samantang pun baitu namonyo, pabilo ko lah inyo ka mangaji, atau kini sakali atau barisuak. Kalau nan mukasuik di ati kini ko, Ngku Labai ah, kini nyo andaknyo lansuang diantan kini, dek lah Ngku Labai tarimo kini ko ah. Ah, lansuang kini nyo ditunjuak mangaji. Yo, kalau lansuang kini, alah ko lah ado Al-Qurannyo, eh. Yo. Ba Beh, lai ang baok surek ang tadi? Oh, ba, lai, ba. Ah, yo, lai kalau ado nah. Surek, ah, Ngku Labai. Tantu di, dek apo kok kajinyo. Dek anak lah basarang ka ambo, kadang-kadang ko ambo nang, yo pamberang ya. Beko, kok salah nyo bagaluik nyo, tantu ka ambo ariak, ka ambo tegor. Bako jan nyo mangadu pulang. Bako kapalo tinju gadang Ngku Ndaro tibo siko pek ambo ko ah. Ah, itu ambo takuik ko ah. Kalau basarang, basarang, indak kado lo nan mode tu, di ambo dak lo kado mode tu, Ngku Labai. Mako di ambo kalau inyo ko salah, mangadunyo di rumah. Ngku Labai magiah ciek di siko, di ambo ampek ambo agiah di rumah. Ah, gitu tu pasan dak baturuik, taruih dak bunyi tu, taruih. Ah, tu lah jalan pasa batampuah tu mah, Ngku Labai. Yo, kalau lah baitu lah sanang lo ati ambo tu ah. Ah, iyolah. Lah manggaratiang tu. Lah, Bak. Ah, Abak pulang dulu ah. Yo, itu se dulu tu ah. Jadi, Ndaro. Ngku Labai ah. Ayo, assalamualaikum se nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, baco kaji kito kapatang baliak kasado e. Jadi, Ngku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jin Dateja. Jin Dateja. Jin Bawaji. Jin Bawaji. Jin Dapanju. Jin Dapanju. Jajiju. Jajiju. Alah, sangguih tu lo lu. Alah. Kito tutuik kaji kito leh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, baliak, Yang. Pulang, Yang Ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati di jalan. Yang Ko. Goreng, goreng, goreng. Goreng, goreng, goreng. Goreng, goreng, goreng. Goreng, goreng, goreng. Goreng apo tu lah, Beh? Goreng pisang ni. Mungkin ni kaduo. Ko yang ini. Yo. Makasih yo, Ni. Yo. Goreng, goreng, goreng. Bali goreng ko, Ni? Indak, Diak. Kanyang, Diak. Oh. Goreng, goreng, goreng. Bali goreng ko, Ni? Apo goreng, Diak? Goreng pisang. Mungkin lah, Ni, dak tu. Goreng, goreng, goreng. Woi, cubo si Lebeh tu ah, nan jua den tu yo nah. Nan cubo balah. Cubo Lebeh, ingat ah. Ah, nan jua. Goreng pisang dah. Bara ciek? Matuih. Terus, ciek. Apo nan ang jua ko? Masin ko dang ah. Woi, nyang, masin ko dang, ko dang ah. Sembong ko dang ko. Dan ko ang jua ko. Mati dang. Goreng-goreng asin ang jua. Goreng-goreng asin ang jua. Nah. Udah. Udah. Nah, dek ang manangih, Yuang. Inyo bae di dalam pasa tadi. Tu nyo pangan ang. Nyo karacunan goreng sadonyo. Abih sadolah nyo buangnyo. Iyo. Iyolah, tu lo rasaki awak lai tu, Nak. Ma, Abak, Ma. Abak ang di dalam. Oi, mangang gua. Pandai lah, Oi, mangang ko dua. Ngapo ko pandai nah? Eh, iyo. Lari, lari, lari. Ha, lah manangih lo ang. Manangih ka manangih se, tiok pulang manangih, tiok pulang manangih. Lai jantan ang ko. Inyo bae dipaja di anak surau tu, ah. Antu dak malawan ang doh. Ai, lah payah jantan se ang ko nyo. Masuak lah ang ka dalam lai. Dalang ang ko mah. Dek Ajuang manangih, Buyuang. Inyo tangah di anak surau. Ya, diamlah. Lalok lah ang ka siko lah. Iyo. Lah diam lah lai, Nak, jan manangih juo, bisuak mak turuik kawan ang tu bisuak dih. Iyo. Lah diam lah yo, lalok ang lai, lah malam ari mah. Assalamualaikum, Ulan. Waalaikumsalam, Da. Eh, lah pulang Uda dari ladang? Eh, baru pulang bana, baru pulang. Ayo bakopian ciek mue ko nyo. Jadilah, Da, awak buek dih. Ko kopi, Da, lah siap, Da. Minum langsuang yo, Da. Terima kasih. Baa kok buruak bana mandang Uda kini ko? Ah, itulah lah mamikia ladang awak ko. Emang baa ladang awak, Da? Sabana abih diciliang. Alun rasaki awak lai tu doh, Da. Yolah, Da, caliak aia ka balakang lu, di. Tadi sadang masak aia. Ayolah. Ondeh, Lebeh, Lebeh. Tiok pulang manangih ka manangih. Malang bana den punyo anak ko. Indak ciek-ciek nan ka dipikian. Masalah ladang ko, parancih lah abih pulo dek ciliang. Oh, ondeh, mandeh. Apo jo nan tangihan lai? Tiok pulang, tiok manangih. Lah dia lo ang. Inyo bae, Mandeh. Sia nan mambayang? Paja nan surau tu, ah. Den cari paja tu. Darah sia nan pakai ko? Ndak ado darah awak, darah urang panakuik di siko ko doh. Muak den mancaliak ang mah. Labiah elok ang barangkek dari siko. Ka ilia jalan bakali tu, ka mudiak jalan bakali tu, ah. Barangkek lah ang. Lah muak den di ang ko mah. Kok model itu cabak, bialah Lebeh pai, Mak. Ka ma ang ka pai, Yuang? Jan Lebeh pai, Mak. Lebeh! Jan tinggaan Amak, Nak. Ulan, bia sajo inyo pai. Uda jahek sampai ati bana mausia anak. Eh, Lebeh. Maafkan abak, Lebeh. Indak niaik abak mausia waang no, Lebeh. Cuman supayo waang mah tau, Lebeh. Maafkan abak, Lebeh. Ulan, apo juo nan batangihan lai? Ai, ndak ka manangih doh, Uda. Anak surang tu inyo lah Uda usia lo. Sabananyo Uda indak mausia inyo tu doh. Mukasuik Uda ko supayo inyo tau jo jati dirinyo ko, supayo inyo ko ndak sio-sio inyo ko doh, supayo malia darah ambo ko jo inyo, supayo inyo tau sipek ambo ko kareh, supayo inyo ko kareh pulo. Itu tujuan ambo, ambo ndak mausia inyo. Ndak ado niaik ati ambo mausia, ndak ado itu tu doh. Cuman iyo, untuak alah tu kalau dipikia-pikia bana di awak kini tu ah. Iyolah, supayo inyo ko mangarati baa caro iduik ko jaman kini ko, iyo kareh. Pikialah di Ulan kalau ndak. Iyo batua kecek Uda tu, tapi jan sampai diusia anak tu dari rumah. Ndeh, Ulan. Kan lah Uda kecekan ka Ulan. Apo Ulan ko suko mancaliak inyo ko? Tiok pulang inyo manangih. Baiak pulang dari mangaji, baiak pulang dari ma salainyo, tiok pulang mancebek taruih tibo di rumah ko. Kama lah raso-rasonyo ambo ko mamikiannyo ko ah. Ambo ko yang padiah, yang sakik mancaliaknyo. Pulang manangih, pulang mancebek mode tu. Sabananyo ambo ko ndak lo berang sabananyo, ndak lo banci ka inyo. Dek karano inyo, ambo ko sayang ka inyo. Ndak ado urang yang banci ka anak ko doh. Tu Ulan lah yang mangarati sabananyo tu. Kalau di Uda itulah jalan yang tarancak, yang paliang rancaknyo tu ah. Istilahnyo bana supayo inyo ko tau. Cubolah pikia di Ulan kalau ndak. Yo kok mode itu kecek Uda tu Ulan manuruik se lai apo kecek Uda. Ayolah, kalau lah mode itu kecek Ulan, itu yang sabananyo yang Uda mintak. Anak kito ko laki-laki lah. Seandainyo ko nyo pulang bisuak kan, Buliah ulah caliak, ndak ka baa-baa anak ko doh. Picayolah, ambo yakin ambo tu. Inyo pulang ko ndak ka bagai-bagai juo nyo nantinyo tu doh. Ndak usah lo Ulan pikian siang malam, tak lo mato takantuak mikiannyo. Inyo tu ndak ka baa-baa doh, picayolah jo Uda. Nyo sehat-sehat sajo nyo kini tu nyo. Picayolah Ulan. Jadilah kok model itu kecek Uda. Tu Angku Labai lah azan lo, pailah Uda sumbayang lai. Ayolah Lan, kalau model itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Da. Woi, sanjo ari mah, sa pulang lai. Lah, lah. Ado-ado sikit mah. Woi, tunggu sabanta yo. Nampak si Lebeh ang. Awas ang lah, nanti ang jumpo lo. Woi, pek lah ang. Apo, apo? Tu si Lebeh nyo ah. Awak ado. Nampak ang lah. Ade. Mati lah, Bang. Mati lah. Mati lah, Bang. Kok ka rumah, Dang? Mati, Dang. Ah, pulang, eh. Anak siapo kaleko? Waang kini ka den bao ka guo. Jadi, Ngku. Ikuik den. Iyo, Ngku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Tarimo kasih, Mak Datuak, karano Mak Datuak telah manyalamaikkan awak dari tangan aia. Iyolah, samo-samo. Baa nan kok sampai luku-luku ang di batang aia? Udah iko carito, Mak Datuak. Ayo caritolah. Oi, ang, ang, ang. Mangang gua. Mangang, mangang. Boleh, Bang, ang. Ang, ang. Goreng pisang dah. Bara ciek? 100. Terus lanjut. Apo nan ang jua ko? Masin ko dang. Woi, ni ang, kosong ko dang, ko dang ang. Masin ko dang ko. Kantong jua ko. Masin dang. Goreng-goreng masin ang jua. Goreng-goreng masin ang jua. Nah. Bara? Bara? Woi. Mangang gua. Pandai lah, isi ampun, ampun, ampun. Woi, mangang kau dua. pulang juo manangih. Muak den mancaliak ang mah. Labiah elok ang barangkek dari siko. Ka ilia jalan bakali tu, ka mudiak jalan bakali tu ah. Barangkeklah ang. Lah muak den di ang ko mah. Jan Lebeh pai yo, Mak. Jan tinggaan amak, Nak. Matilah ang, bai. Matilah. Oh, baitu carito e. Iyo, Mak Datuak. Ah, kalau baitu carito e, lai namo ang den latiah? Lai, Mak Datuak. Yo, kok lai namo ang den latiah, ha, kini ang batapa 3 bulan 10 hari. Jadi, Mak Datuak. Ayolah, laksanakan. Allahu Akbar. Cucu kau. Yo, Ngku Datuak. Patapaanmu sudah salasai. Yo, Mak Datuak. Tarimo kasih, Mak Datuak. Hei, ndak baiko caro ino. Tangan ko, malai batua. Paham? Paham. Ayo. Ka mano juo kaki ang ko lai? Ha, agak kuaik ang balatiah ka katuang sorang lai. Jadi, Guru. Nah. Yo. Tarimo kasih banyak ateh ilmu yang alah Datuak agiah ka awak. Ambo iyo nak pai marantau lo, Datuak. Kalau kiniko waang kan ka pai marantau. Iyo, Datuak. Kalau waang iyo ka pai marantau, kok bajalan paliaro kaki, bakato paliaro lidah. Pagunokanlah ilmu di ateh kabaikan, kalau waang indak ang pagunokan jo larang pantangnyo, waang akan mancacek jo binaso. Paham ang? Paham, Datuak. Ah, silakan. Makasih banyak, Datuak. Iyolah. Langga! Ang uruik juragan kua. Jadi. Oi, anjing kata tu, uruik juragan. Jadi, ah. Woi, Sakok. Apo dia? Ang suruah muruik juragan tadi tu, ah. Woi, laleh siang tu, ah. Suruah muruik juragan. Pipek lah. Tak satuang si Meng kaki. Jadi, ah. Yo ka uruik juragan. Yo. Woi, anak tu. Ko, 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 dah. Woi, anak tu. Jadi. Ko, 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 ko. Anggak karas tak, Sakok? Iya, juragan. Oi, kakak, kakak. Apa? Cigok sen lalu diang tu, ah. Mako? Itu, ah. Iyo, sama. Cigok, cigok, apa, apa, apa? Ah, uruik capek, ah. Oi, kama dunsanak? Baranti situ. Assalamualaikum, dunsanak. Ambo ka pai ka Gunuang Rajo. Agiah ambo izin lalu. Lai tahu dek dunsanak, iko wilayah juragan. Minta izin ka juragan dulu. Jadeh dunsanak, kok baitu kecek dunsanak, ambo minta izin. Hoi, kamari sanak. Dak tahu di sanak, iko wilayah ambo. Tiok urang yang lalu siko mambayia upeti ka ambo. Maaf dunsanak, upeti apo nan ka ambo bayia? Upeti ka sanak tanyo. Mambayia urang takuik jalan siko sanak. Lai jaleh. Ha, urang takuik. Oh, pandai deka dunsanak kiro, eh. Ya. Sako, tolong kau menang dia. Sako, tolongan. Ya. Kalau iko kandak dunsanak, ka pakai pancing kito salasaian. Jadi. Kacau, kacau. Woi, woi, woi. Woi, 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 woi. Woi, berhenti! Berhenti sanak! Woi! Sanak, sanak! Berhenti sanak! Apo? Aduh, Dai. Aduh, tu. Ambek, Dai. Jadi. Dari mano, sanak? Dari Kampuang Solan, sanak. Tahu sanak wilayah sia iko ko? Indak, sanak. Ko wilayah kami ko, sanak. Kok wilayah siko harus bayia upeti, sanak. Upeti apo, sanak? Wah, takuik, sanak, aja leh. Ko apo ko? Oh, pendekar sanak kiro, eh. Anu. Aku gini sedih mah. Wah. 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 Alah sanjo bana awak pulang, Mak Siti. Iyo, Dak Putri. Dak Putri, dek a Uda tu. Tolonglah. Da, Da, Da. Da. Dek a, Da? Nyo ambo tolong, Da. Sia ko? Awak Siti, Da, iko Putri. Tarimo kasih yo Siti, Putri, lah manolong Uda. Iyo, Da. Kan lai dak baa Uda kami tingga doh. Dak baa doh, Diak. Kok baitu kami jalan lu, Da. Iyo, Diak. Gagok. Apo, Juragan? Ma si Gagoknyo? Dak tahu, Juragan, tah ka mano, lah dongkak pintu rumah, dak ado, Juragan. Juragan, aweh, Juragan, mintak tu saketek. Ah, diang. Mintak tu saketek, Juragan. Aweh, ah. Jan alun ni dah. David Philip mana, Juragan, mah? Ang baduo. Ya, agiah sorang, ah. Itu dak paralu pajan dulu. Itu kadang dak ka agiah cang dah. Ambek diang lah. Wah, adingon. Dak yang wak ndak ado guno. Asyik tu tu. Eh, lemak yang. Ah, uruik si lah. Wah. Ah, lah sudah minum uruik ni lah. Tidak doh. Itu ado nak buah ya. Ah, lah. Tidak. Uruik. Eh. Ah, pulo kayang ko. Lah minum mang metuang. Juragan, juragan. Po. Tu sia nan tibo lah doh. Mano cang ko? Yang itu ah. Oh iyo mah. Sia? Preman siko ko. Tak tahu doh. Dunsanak. Apo? Barek ambo litak ah. Kok litak barusaho lah. Kijang banyak di rimbo mah. Banyak cerito dunsanak mah. Ku den ku ah. Banyak gayang ku. Angku gadang badalang, Angku. Ampun, Juragan. Ka dibunuah angku. Tidak, Juragan. Ampia ambo jadi anak buah Juragan. Woi. Lawan lai. Idak, Juragan. Budak jago nak buang tu ah. Nan jago urang. Jago ke lah, oi. Wah, capek lah. Juragan awak mimbo tu ah. Ampun, Juragan. Ngawan kalian, ai? Barapo urang kalian sado? Balimo, Juragan. Dak ado nan lain lah. Iko, Juragan. Iko, Juragan. Pulang kalian, ai. Iyo, Juragan. Ampun, Juragan. Kalau mintak bantuan, Juragan, cari kami, Juragan. Jadi? Pulang, Juragan. Kalian bisuak jago muncuang kalian. Iyo, Juragan. Dak tahu kalian di sia kalian madak. Juragan. Wah, pulang kalian, ai. Dak elok, yo. Juragan. Apo? Si Lebeh tu nyo, ah. Di mano, eh? Tu, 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 ah. Bangke. Barang ya. Barang ya. Ndak labiah. Ndak apo, Da? Yo, Bos, sudah dulu. Astagfirullah, nyo apo ko, Bak? Urang bacakak ko, Mak. Ambiak aia di rumah tu, tolong polisi satiok daerah ko, ah. Anak Datuak Sindaro mah, Bak. Ah, yo, imbau lah ka Abak itu, Datuak Sindaro tu. Jadi, Bak. Capek lah, capek, capek, capek. Assalamualaikum, Mak Datuak. Mak Datuak. Assalamualaikum. Ndak ado Mak Datuak di rumah doh? Imbau sakali. Assalamualaikum, Mak Datuak. Mak Datuak. Waalaikumsalam. Apo kaba? Kok sasak-sasak lo angok ko? Duduak dulu, duduak dulu. Betul, Mak Datuak. Ado Uda Lebeh di pondok Abak, nyo sadang luko-luko kini. Si Lebeh, baa inyo si Lebeh? Baa kok sampai inyo luko-luko? Lebeh. Aneh inyo. Tah, ndak tahu panyabab e doh. Kini rancak se Mak Datuak caliak Uda Lebeh ka pondok Abak. Si Lebeh, nan mano si Lebeh tu, Da? Nyo ado di ladang Abak kaponakan ambo ko, ah. Tu baa nyo si Lebeh ko? Kabanyo si Lebeh tu taluko, kini ado di pondok Abaknyo. Taluko baa si Lebeh, pailah caliak anak tu lah, Da. Itu nan alun jaleh lai tu yo, rancak Uda ko Da caliak. Pailah caliak anak awak tu capek, Da, pailah capek. Capeklah. Deh, capeklah. Capeklah. Eh, itu Uda Lebeh, Mak Datuak, ah. Ma inyo? Itu Mak Datuak, ah. Iyo, mah. Ondeh. Lebeh! Ondeh, Lebeh. Ondeh, Lebeh, di apo ang, nak? Lebeh. Waalaikumsalam. Tarimo kasih banyak tu, Ngih, ha. Ampun, Mak Datuak, kami ka pulang dulu. Kami ado karajo di nagari. Ayolah, kalau baitu, Dubalang. Tarimo kasih banyak ambo kapado kalian baduo. Yo, Mak Datuak, kalau begitu kami pulang dulu. Assalamualaikum. Ayolah, kalau baitu. Hati-hati kalian di jalan. Waalaikumsalam. Apo nan sakik, Nak? Paruik, Mak. Yo, iyolah, lalok lalu dih. Iyo, Mak. Aduh. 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 Ma anggota yang lain, Kakak? Nyo tingga di balakang juragan. Juragan! Capeklah! Jadi lah Lebeh, salamo ko kama se waang? Beko mah, Pak, maaf. Salamo Lebeh pai ko, Lebeh pai manuntuik ilmu ka Gua Anak Aia Putiah, di situlah Lebeh gadang. Tu baapo kini lai, Nak? Apo rencana Anak kini, Nak? Mode ko mah, Bak, Mak. Salamo ko Lebeh di kampuang, raso taino bana, Mak, Bak. Kini ko Lebeh nak pai manambah ilmu baliak ka Gua Anak Aia Putiah, Bak, ka tampek Mak Datuak. Kok mode itu, iyolah, Nak. Untuang-untuang tabangkik batang tarandam baliak, Bak. Deh, Nak, ka waang tinggaan juo Mak liak, Nak. Rancak ang manolong abak ang ka sawah jo ka ladang lai, Nak. Bialah Ulan, inyo pai. Untuang-untuang lai tabangkik batang tarandam di inyo. Kok ka sawah jo ka ladang tu, kok di ambo lai masih talok juo baru. Kini ko, biakanlah nyo si Lebeh ko pai baraja. Iyolah kok baitu, Bak. Lebeh pai baliak, Bak. Yo, jago diri ang elok-elok, Nak. Yo, Bak. Izin lah Lebeh pai baliak, Mak. Yo, elok-elok yo, Nak. Jan risau lah, Mak, lai, Mak. Uda Lebeh. Eh, Siti. Ado apo Siti kamari? Baa keadaan Uda Lebeh kini? Lai lah agak mandiang, Siti. Duduaklah Siti dulu. Yo, Da. Baa kok sampai bacakak Uda Lebeh samo Da Usen? Hah? Jadi Da Usen tu kakaknyo Siti? Iyo, Da. Wakatu tu Uda hanyo sekedar lalu se nyo. Ndak lo ado Uda untuak mancari masalah doh. Siti ndak lo tahu jalur pikiran Da Usen ko doh. Tapi kalau bisa Uda maubah sifek Da Usen ko, Siti batarimo kasih bana tampek Uda Lebeh. Insya Allah Uda cubo dulu, Siti. Kini Uda ka pai dulu. Yo, Da. Elok-elok se Uda di jalan deh. Yo, Siti. Uda pai dulu, Siti. Jadi, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, Siti! Eh, Putri mah, ado apo? Kalamaan di Siti se iduik di dunia ko mah. Apo mukasuik Putri ko? Uda Lebeh tu punyo den. Eh, banyak cincong lo Putri mah, dah langsuang se kini dah lah. Jadi! Ya, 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 ya. Ya! mancakak di siko. Berarti dunsanak dari Gunuang Lasan? Batua, ambo dari Gunuang Lasan. Oh, berarti kito badunsanak. Iyo, tu manga kalian bacakak siko? Belok kalian baliak. Mari kito pulang. Siap. Ampun, Guru. Dima basuo nak urang baduo ko? Ampun, Guru. Nak urang baduo ko basobok di ambo di jalan tadi, Guru. Sadang bacakak, Guru. Bacakak kalian! Masuak ka dalam! Ampun, Guru. Jadi, Guru. Hap! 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 Mak Datuak! Wahai cucuku, ado apo datang kamari? Ambo kamari untuak manambah ilmu kumbali, Mak Datuak. Kalau baitu, batapang di pintu mungku guo ko. Jadi, Mak Datuak. Lah sudah ang batapa? Alah, Mak Datuak. Kini ang turuik-an latihan den. Jadi, Mak. Latihan ambo lah salasai, Mak Datuak. Woi, cucuku! Lebeh! Lah panek den salamo ko mancari, masih iduik juo, yo? Assalamualaikum, Osen. Angok den tangan Allah, bukan waang nan manjamin. Woi! Iko nan ka mancabuik nyawo ang, Lebeh! Kok model itu kecek ang, Osen? Kito salasaian ari kini. Kini ko juo, den cabuik nyawo ang, Lebeh! Lah sirik ang, Osen. Allah nan tu nangok den, bukan waang. Amin. Bunuah. Mati anggota den barampek urang. Lah 10 taun kito ndak basobok doh, Sen. Iyo. Kito lapeh rangkik-rangkik kini. Iko bana den nanti salamo ko, Lebeh. Kito lapehan dandam lamo, Sen. Iyo. Di siko kito akhiri. Dandam nan indak namuah hilang. Lah lamo mananti, Lebeh. dek dosen. Sia guru ang, Osen? Sia sabananyo waang? Dak paralu tahu Lebeh, siapo guru ambo. Allahu Akbar. Asal aia baliak ka aia. Asa api baliak ka api. Asa angin baliak ka angin. Baliak ka sang Osen. Ampun, Datuak. Ampun, Datuak. Ampun. Ampun, Datuak. Kalian lah Ampun, Datuak. Ampun, Datuak. Ampun, Datuak. Ampun. Ampun, Datuak. Ampun. Ampun, Datuak. Sia si Osen ko? Lah bapuluah taun ambo dandam ka inyo. Dari ketek ambo dinayo nyo, Datuak. Ah! Sia si Lebeh, Datuak? Diam! Si Lebeh tu sia, Datuak? Diam! Diam! Sia nyo, Datuak? Lebeh! Si Osen ko? Lai jaleh dek ang Lebeh? Sia, Datuak? Nan si Osen ko? Kalian! Sapayuang! Sasuak kumayan! Badunsanak! Sapangguruan! Paham? Lai, Mak Datuak. Paham? Lai, Mak Datuak. Lai, Mak Datuak. Kalian? Iyo, Mak Datuak. Ampun, Mak Datuak. Ampun, Mak Datuak. Ampun, Mak Datuak. Ampun, Mak Datuak. Lai, ambo ndak tahu doh, Mak Datuak. Raso inyo ado. Basatu! Jadi, Mak Datuak. Jadi, Mak Datuak. Ampun, Mak Datuak. Ampun. Ampun. Osen. Ampun, Lebeh. Osen. Ampun, Lebeh. Osen. Osen, kito sapaguruan. Sasuak sakumayan. Sapayuang sasuak kumayan. Badunsanak kiro-kironyo. Osen, mari kito bangun perguruan kito. Harimau Sakato, kito bangkikkan Batam Tarandam. Osen. Jadi, Lebeh. Kito didik anak-anak di nagari ko. Semoga bermanfaat baginyo. Osen. Jadi, Lebeh. Osen. Jadi, Lebeh. Ampuni doso salamo ko, Lebeh. Lah maniayo Lebeh. Nyatonyo kito sapaguruan, sapayuang, sasuak kumayan.